Байся, Матя, не байся. Матя. Матя. Пуфи, къде е котката, Матята? А? Пуфи. Пуфинка. Не байся, не байся, Матя. Не байся, Матя. Айде, дедо, сега си играхте, сега ладеш тук, джавкало ни едно. Матя. Пусни ги там малко да ги снимам. Как си играят. Тук защо е изхубано на нея? Не знам. Тури го там да легне при Пуфи. Тури го тук така да легне. Мацо, ево тук, Мацо, да снимам. Тури е тук при Пуфи, а така.